Stasiun Tanjung Barat. Kami himbau untuk berhati-hati dan memperhatikan rambu dan tanda dari petugas bila hendak menyeberang perlintasan. Tanjung Barat Station. Please mind the sign from the authority when crossing the railway. Turun bicara terjadi oleh 3 orang pengguna terus 3 rangkaian kereta. Stasiun Pasar Minggu. Kami himbau untuk berhati-hati dan memperhatikan rambu dan tanda dari petugas bila hendak menyeberang perlintasan. Pasar Minggu Station. Please mind the sign from the authority when crossing the railway. Mohon jaga barang bawaan Anda. Duren Kalibata Station. Please mind your belongings. Io mi metto che il sugar